Diak. Oh, Diak. Buah mangga, buah pisang. Ma samba lado jariang nan uda request kapatang? Pisang masak ditabang urang. Eh, eh, buek surang. Sapadeh patang ma yo, Diak? Alah abih. Adiak lah makan, Diak? Maleh. Dek apo dedek ko? Mangambok ka mangambok sajo? Uda alah baduto. Oh, masalah kapatang tu. Cewek nan jalan samo Uda tu anak mamak Uda mah. Tapi, manga Uda pacik-pacik tangannyo? Kan lai sakadar pacik tangannyo. Bak kecek urang, pacik buliah pegang jangan. Eh, itu kalamak di Uda sajo tu. Oi, jan berang-berang, Diak. Bikinin lah Uda teh talur satu tu. Kocok surang. Iko pasti masalah parfum ko. Iyo, masalah parfum. Uda sakadar suko sajo bau parfum tu nyo, Diak. Beko, Uda labiah suko samo bau parfum cewek tu, dan Uda lupo samo bau dedek. Percayalah, Dedek. Picayolah, sayang. Bau dedek tu ndak bisa Uda lupoan doh. Emang bau dedek bau apo, Da? Harum. Harum apo, Da? Wangi. Wangi apo, Da? Wangi bungo mawar. Salah. Baun dedek tu baun bawang. Ha, baun lah ko, ha. Iyo, baun bawang tu lah. Masam lah itu. Jadi, yang baun patang tu baun sia tu? Ah, Uda selingkuh yo? Indak, Diak. Salah udu mungkin ah. Apo tu, Du? Salah idu, Diak. Apo nan Uda idu? Uda taidu kampiang, Diak. Galak dia. Sanang, yo?